Tibullus. Di vitias Elius, full woe sibi congerat auro, et teniat culti jugera multa soli. Quem labor adsiduus, vicino tereat hoste. Matia qui somnos classica pulsa fugent. Me mea paupertas vita traducat inerti. Dum meas adsiduo luceat igne focus. Non ego divitias patrum fructusque requiro, quos tulit antiquo condita messis avo. Parva seges satis est. Satis est requiescere lecto, si licet, et solito membra levare toro. Quam juvat immites ventos audire cubantem, et dominam tenero continuisse sinu. Aut gelidas hibernas aquas, cum fuderit auster, securum somnos imbre juvante sequi. Hoc mihi contingat. Sit dives iure, furorem qui maris et tristes ferre potest pluvias. O quantum est auri pereat potiusque smaragdi, quam fleat ob nostras ulla puella vias. Te bellare decet terra messala marique, ut domus hostiles praeferat exuvias. Me retinent vinctum formosae vincla puellae, et sedio duras janitor ante fores. Non ego laudari curo mea delia, tecum dum modo sim, quaeso segnis inersque vocer. Te spectem suprema mihi cum venerit hora, et teneam moriens deficiente manu. Quis fuit horrendos primus qui protulit enses? Quam ferus et vere ferius ille fuit? Tum caedes hominum generi, tum proelia nata, tum brevior dirae mortis aperta viar est. An nihil ille miser meruit, nos ad mala nostra vertimus, in saevas quod dedit ille feras. Divitis hoc vitium est auri, nec bella fuerunt faginas astabat cum scipus ante dapes. Non arces non vallus erat, somnumque petebat, securus varias dux gregis inter oves. A lapis est ferrumque, suam qui cumque puellam verberat, e caelo de ripit ille deos. Sit satis e membris tenuem rescindere vestem, sit satis ornatius dissoluisse comae. Sit lacrimas movisse satis. Quater ille beatus, quo tenera irato flere puella potest. Sed manibus
qui saevas erit, scutumque sudemque is gerat, et miti sit procul a venere. At nobis pax alma veni, specanque teneto, profluat et pomis candidas ante sinus.